געהערט היינט א מורא'דיגע מעשה, קאלט מיך אן א אינגערמאן, דער הייסט ר' שלמה זלמן בלוי, ר' שלמה זלמן בלוי איז א אינגערמאן אין מאנסי, א אינגערמאן א צדיק, איז אמאל געווען אין ריבניץ זעהט אז דארט דא ביים ציון צוגעשטעלט 24 שעה מזונות און קאווע, מזונות קאווע טיי מיט אלעם גוטן, און דאס ער האט זיך אונטערגענומען דער ר' שלמה זלמן בלוי ער שטעלט צו די געלט פאר דעם, פלעגט אמאל טון א ליטווישער בחור האט חתונה געהאט קיין לעיקוואוד, למעשה האט ער עס איבערגענומען דער ר' שלמה זלמן בלוי אטאמאטיש ווי שאפט ער די געלט? זאגט עס קאסט אים 5000 דאלער א חודש, ער געדרייט זיך ארום דארט ביים ציון און ער גייט צו צו אידן ווער ס'דארף, דארפסט אפשר א ישועה, אפשר נעמסט זכות, זאלסט געבן געלט, זאלסט משתתף זיין, אפשר נעמסט דיך אונטער זאגט ער אמאל אז דארפסט די די ישועה, העסט פארקויפן די און די בילדינג, העסט געבן כך וכך, אזוי טרייט ער צאמצושטעלן ער דארף שאפן דאס געלט. אזוי ווי דארט עס צייגט מיר אלץ מעשות אז ער זעט אידן זעען גרויסע ישועות ביים הייליגן ריבניצער, געהאט יעצט די מעשה די מעשה, לעצטנס האט ער זיך גענומען א נייע מצוה זיין חסיד א ווארעמע אינגערמאן, און ער זאגט אלץ אסאך מאל אידן זאגן אז זיי דארפן ישועות זאגט ער ביסט מקבל דא ביים הייליגן ריבניצער אז מקבל זיין עפעס א תיקון אין שמירת עיניים, תיקון אין שמירת עיניים, ס'איז היינט א שווערע וועלט, און יעדער ווייסט נישט קיין גרינגע זאך מיט די כלים מיט אלעם יעדער איז exposed צו אלעם, דער אר"י הקדוש האט געזאגט פאר משיח וועט קומען גייט אראפקומען נאכאמאל די דור המבול אויף די וועלט און דור הפלגה אויף די וועלט. און דור המבול איז די פריצות וואס איז דא, וואס איז א וואס איז א אפענע וועלט צו אלע, און די דור הפלגה איז די אפיקורסות דא, atheism, די אלע די אלע וואס מ'דארף זיך, איך מיין די אידן, אונז אונזער אונזער גורל איז צו זיין אויף דער וועלט און זיך מתגבר זיין, דאס איז אונזער, איז דער אסאך מאל פארציילט ער מיר כסדר א זייט ער זאגט דאס פאר אידן, אידן פארציילן און מקבל זיין א קבלה אין שמירת עיניים, זיי זעען ממש ניסים, ס'איז צוזאמען, ס'איז די כח שמירת עיניים, ס'איז א מסירות נפש. מורא'דיג חשוב ביים אייבערשטן יעצט תחשבו, מענטשן זוכן תיקונים, מ'דארף נישט קיין גרויסע תיקונים, מ'דארף try צו זיין עפעס בעסער, דאס איז די גרעסטע תיקון. און סיי ביים ציון פון הייליגער ריבניצער, דער ריבניצער רבי געווען א, ס'איז דער צווייטע זאך, פארציילט מיר כסדר אזעלכע מעשה האר אין קאפ שטעלט זיך אויף. היינט קאלט ער מיך אן, מענדל די הער וואס איך האב יעצט געהאט, הער וואס איך האב יעצט געהאט. ערב ראש חודש כסלו בין איך געווען ביים ציון, און ביים ריבניצער, איך בין נאך אונטן ביי די parking lot, א איד קומט ארויס פון זיין קאר, און איך גיי אזוי צו צו אים אז איך שאף די געלט דא פאר די מזונות און די קאווע, דאס קאסט געוואלדיגע געלטער, און אידן זעען גרויסע ישועות, בפרט ווען מ'איז מקבל א, מ'גייט צו מיט אזא זיסקייט צו יעדן איינעם, אזא אהבת ישראל, בפרט אידן זענען מקבל עפעס א עפעס א גדר אין שמירת עיניים, זעט מען ממש ניסים, מען הייבט אן צו, זאגט שלמה זלמן בלוי, זאגט מיר איך האב פארציילט פון דעם אינגערמאן אפאר זאכן, זאגט די אינגערמאן ווי און ווי בין איך, איך דארף דאך אויך א גרויסע ישועה. פרעגט וואס הייסט? זאגט ער איך האב הונדרעט מיליאן דאלער געלאקט אין א account שוין 12 יאר איך קען עס נישט ארויסנעמען. 12 יאר וואס עס ליגט הונדרעט מיליאן דאלער געלאקט און איך קען עס נישט ארויסנעמען. און און ס'איז א מורא'דיגע צער איך ממש איך גיי צו גרונד דערפון. זאגט אים זאגט אים שלמה זלמן בלוי איך האב געזאגט נו אדרבה טו וואס די אלע אידן טוען זיי זענען מקבל א קבלה אין שמירת עיניים ס'איז מורא'דיג חשוב אין הימל ווייל ס'איז א מסירות נפש זאך ס'איז א שווערע זאך די שווערסטע יצר הרע און ס'איז די גרעסטע זאך און ס'ברענגט שפע און וועסטו זען, גיי גיי ארויף צום ריבניצער רבי צו און זאג לעילוי נשמתו וואס מקבל א גדר שמירת עיניים, און דו זען א שיעור, וועסטו זען א שיעור, וועסטו זען, דו זען א שיעור. און פאר ער גייט אוועק זאגט ער שלמה זלמן, דער גמרא זאגט פאר שלמה זלמן, מאך מיר א chart, מאך מיר א קבלה, אזוי ווי אזוי ווי גרויס איז יענשער געטאן, פערציג טעג, פערציג באקסלעך, איך וויל מיך מאכן א טשעק יעדן טאג, איך בין געווען היינט וואויל, איך האב מיך געהיטן, איך האב נישט געקוקט וואס מען טאר נישט, איך האב געמאכט א קבלה, איך האב מיך געשטעלט אונטער מיט באקסלעך, ער גייט אהיים צופרידן. דא דארט האבן זיך געטראפן אויפן טעלעפאן געקאלט וואס טוט זיך זי האט מיר געקאלט זי האט געטראפן אין ריבניץ אלץ געפרעגט נו וואס גייט זיין זאכן ריקן זיך נישט איך האלט איין ערליך האב איך מיר צו זעהן זיי קומען אונטער עשרה בטבת איך בין פאריגע וואך געווען עשרה בטבת עשרה בטבת איז געווען די פערציגסטע טאג ווייל איך בין ערב ראש חודש כסלו ביים ציון איז עשרה בטבת איז געווען די פערציגסטע טאג און און וואס גייט זיין? וואס זאכן זיך איז דאך שוין געזאגט עשרה בטבת צו גיין גייען מיר אויספאסטן צוזאמען מוצאי עשרה בטבת גייען מאכן א לחיים עס גייט שוין אויך זיין א לחיים אז די געלט וועט תוכן דאס מיט די כח פון אמונה און עשרה בטבת איך call אים אן זאגט ער יא איך האב באקומען א אימעיל פון די lawyer איך האב באקומען א אימעיל פון די זאך וואס איז סדר ס'גייט ס'גייט זיין עשרה בטבת די פערציגסטע טאג די פערציגסטע טאג ס'אריבער נאך אפאר טעג אז זאכן זענען נאכנישט דורכגעגאנגען, ס'איז דורכגעגאנגען אבער ס'דארף נאך דורך, די געלט דארף actually אנקומען אין זיין account, די וואך, שוין געווען אפאר טעג שפעטער, האב איך אים געפרעגט וואס טוט זיך, זאגט ער מיר אז זאכן, כ'ווייס נישט, ס'איז דורך, ס'איז מסודר אבער ס'איז נאכנישט released. בין איך געגאנגען צום ציון, זאגט ער, זאגט מיר שוין זיין ברוך, געגאנגען צום ציון, זאגט ער, הייליגער רבי, דער אינגערמאן האט זיך געזען פערציג טעג, דאס, ס'דארף אבער, ס'דארף אבער, ס'דארף זיך רוקן. און אזוי ווי איך קום אראפ פון ציון קאלט ער מיך אן, שיקט ער א טעקסט, אז יעצט איז געקומען, האט יעצט באקומען א טעקסט, די sender גייט עס יעצט ארויסשיקן, דאס הייסט דער וואס דער account דארף עס ארויסשיקן גייט עס יעצט ארויסשיקן, דא האלט עס, זאכן האבן זיך גערוקט, איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, איך דאכט פונקט צו אנפאנג שלום, דער רבונו של עולם פארלאנגט נישט קיין שווערע תיקונים, נישט קיין פאסטן, מ'דארף נישט גארנישט, קענסט עסן דיין steak, און קענסט עסן, מאך א קבלה, אביסל שמירת עיניים, איך דארף נישט קוקן אלע, די גאנצע סור פון די גאנצע וועלט, א קליינע קבלה וואס עפנט אויף 100 מיליאן דאלער געלייגט 12 יאר, א קבלה אין שמירת עיניים האט עס געעפנט.